Yog ua li cas Cum los yog Phej thiaj yuav quaj tag npaum li no? Qhov tseeb tiag lawm zoo li no, tom qab uas huab tais Nyav tau tso tub rog tuaj txeeb tau lub teb chaws Lav Mab Thej, ua rau niam txiv pej xeem sawv daws tau txais kev kub ntxhov. Huab tais thiab tub huab tais nrog rau feem tub rog uas xav sawv yuav los tawm tsam huab tais Nyav kuj raug ntes kaw tag. Txawm muaj ib tug saub nws tau tshaj tawm ib co lus tawm tuaj hais tias yuav muaj ib tug hluas uas yug nyob rau Nab Xyoos, yuav muaj peev xwm siv tej txuj ci tes taw los mus koom nrog lub zog ntawm lub pob zeb xob, ua rau yuav muaj peev xwm sawv los tawm tsam nrog huab tais Nyav tau. Thaum huab tais Nyav nws hnov li no lawm nws thiaj tau chim kawg nkaus thiab nws thiaj tau txib nws cov tub rog mus ntes txhua tus neeg uas yug nyob rau Nab Xyoos, txhawm rau qhov yuav coj los mus kaw thiab txib tub rog mus nrhiav lub pob zeb xob, txhawm rau qhov yuav coj los hlawv kom yaj kom tag. Tiam sis kuj muaj ib tug thawj tub rog uas muaj peev xwm tau nyiag mus nqa lub pob zeb xob tawm los thiab nws kuj tau khiav los mus tshwm rau ntawm ib lub zos, thiab ua rau lub zos ntawm no tau txais kev kub ntxhov. Txawm muaj ib niam txiv nws tau txiav txim siab los pab tus thawj tub rog ntawm no, txog thaum kawg ib niam txiv ntawm no kuj tau tag lub neej txoj sia thiab tshuav nkawd ib tug me nyuam. Yog li ntawd tus thawj tub rog ntawm no nws kuj tau nqa tus me nyuam ntawm no khiav nrog nws los ua ke. Lub sij hawm thaum uas nkawd tab tom khiav los txog ntua ntawm tus choj kuj ua rau cov Nyav los tsaws tau nkawd thiab ua rau lawv muaj kev sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus li. Tiam sis thaum kawg nkawd kuj tau poob rau hauv dej lawm. Tom qab ntawd nkawd kuj raug dej muab tshoob los mus tshwm rau ntawm ib lub zos uas nyob rau puag nram ib lub plov txwv, thiab lub zos ntawm no muaj lub npe hu ua hais tias lub zos Tsua Noog Lus no. Thiab tus yawg laus ntawm no kuj yog ib tug yawg laus uas muaj txuj ci siab kawg li. Nkawd kuj tau los nrog tus yawg ntawm no nyob, thiab Cum los yog Phej Ej kuj tau los loj hlob nyob rau hauv lub zos ntawm no. Cum kuj tau txais kev kawm txuj ci los ntawm tus yawg laus ntawm no, txhawm rau qhov yuav ua lub luag hauj lwm nqa lub pob zeb xob mus rau tub huab tais uas tab tom raug huab tais Nyav muab ntes kaw nyob rau hauv nkuaj, vim rau qhov txhua tus ntseeg hais tias tub huab tais yuav yog tus muaj peev xwm raws li saub tej lus uas tau hais tseg, uas yuav siv tej txuj ci los koom nrog lub zog ntawm pob zeb xob thiab yuav muaj peev xwm sawv los tawm tsam nrog huab tais Nyav tau. Tom qab ntawd tus thawj tub rog uas yog Cum Txiv Qhuav nws kuj tau txais ib tsab ntawv tuaj ntawm ib tug thawj tub rog tuaj hais tias nws yuav tuaj nrog Cum Txiv Qhuav tham txog lub luag hauj lwm uas lawv yuav nqa lub pob zeb xob mus cob rau tub huab tais uas tab tom raug huab tais Nyav muab kaw nyob rau hauv nkuaj. Tom qab ntawd xwb tus thawj tub rog ntawm no nws kuj txawm tuaj txog rau hauv lub zos Tsua Noog Lus thiab nyob rau hmo ntawd xwb Cum Txiv Qhuav thiab tus thawj tub rog ntawm no nkawd kuj tau sib tham. Thaum no tus thawj tub rog uas tuaj no nws kuj tau hais rau Cum Txiv Qhuav hais tias, Tij laug, tam sim no peb cov tub rog npaj txhij tag li lawm, tos koj tib leeg nkaus lawm xwb. Cum Txiv Qhuav nws kuj txawm tau hais rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, Kuv ob txhais ceg nws tsis ua hauj lwm li lawm, yog li ntawd kuv yuav cia lub luag hauj lwm ntawm no rau Cum nrog nej mus ua. Tus thawj tub rog ntawd nws kuj tau hais rau Cum Txiv Qhuav hais tias, Tej hauj lwm tseem ceeb li no tsis tsim nyog cia Cum mus nrog peb ua vim rau qhov tias Cum tseem yog ib tug neeg uas tseem hluas thiab tsis tau paub dab tsi li. Tsis tas li ntawd xwb Cum twb keev yuav luag tuag dua los lawm, tiam sis tau txais kev pab los ntawm koj xwb, yog li ntawd tsis tsim nyog yuav cia nws mus ua tej hauj lwm uas yuav muaj teeb meem rau nws txoj sia li no. Thiab Cum Txiv Qhuav nws kuj tau teb rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, Txhawm rau qhov txoj kev cog lus kuv tau muaj tseg rau Cum niam thiab Cum txiv, yog li ntawd kuv tsis cia Cum mus ua txoj hauj lwm uas muaj kev phom sij li no. Thiab txhua yam uas nkawd sib tham los no Cum kuj hnov tag. Tus thawj tub rog ntawm no nws kuj txawm tau hais rau Cum Txiv Qhuav hais tias, Txhawm rau qhov ua kom lub luag hauj lwm no nws tiav tsuag tsuag, yog li ntawd koj muab pob zeb xob los rau kuv tam sim no. Cum Txiv Qhuav kuj tau hais rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, Cia kom txhua tus tuaj txhij rau kuv mam thau lub pob zeb xob los rau nej nqa mus. Tag ntawd ces Cum Txiv Qhuav nws kuj txawm cia li tawm mus rau nraum zoov lawm, thiab tus thawj tub rog ntawm no nws kuj ua tau lub ntsej muag uas zoo yam li tsis txaus siab rau qee yam dab tsi li. Tom qab uas Cum Txiv Qhuav nkawd sib tham tag ces tus thawj tub rog ntawm no nws kuj txawm cia li mus rau tom ntug hiav txwv lawm, thiab nws kuj tau thau tau ib lub paj teeb los txhawm rau qhov yuav tua ya rau saum ntuj, tiam sis tam sim ntawd Cum nkawd kuj los pom thiab nug hais tias nws tab tom ua dab tsi. Tiam sis tus thawj tub rog ntawm no nws kuj tsis teb thiab nws cia li muab lub paj teeb ntawm no tua ya kiag rau saum ntuj lawm xwb. Tom qab uas tus thawj tub rog ntawm no nws tau tua lub paj teeb no ya rau saum ntuj lawm, ua rau cov Nyav lawv tau pom thiab lawv thiaj tau tua phom loj thiab xa tub rog tuaj mus rau puag tim lub zos Tsua Noog Lus. Txog rau thaum kawg Cum lawv thiaj tau paub hais tias tus thawj tub rog ntawm no nws twb ntxeev siab mus nrog rau Nyav lawm. Thaum zoo li no lawm kuj ua rau Cum Txiv Qhuav thiaj tau hais rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, Niag ntsej muag ntxeev siab, koj twb ntxeev siab thaum twg los lawm? Peb mus nyob rau qhov twg cov Nyav no paub tag puas yog koj yog tus qhia ntag puas yog ntsej muag? Tam sim no nws yog txheej tshiab lawm, yog li ntawd leej twg los yeej xav muaj txoj sia, yog li ntawd koj xav muaj txoj sia ces cia li muab pob zeb xob los. Ntsej muag ntxeev siab, koj tsis xob npau suav kiag. Tom qab ntawd lawv kuj muaj kev sib ntaus sib tua yam hnyav kawg nkaus li, tiam sis vim Cum lawv tsawg dua, yog li ntawd ua rau Cum tus txiv qhuav thiab Cum xib fwb nkawd kuj tau raug ntes. Tam sim ntawd Cum tus txiv qhuav nws kuj tau hais rau Cum tias tam sim no lub luag hauj lwm uas yuav nqa lub pob zeb xob mus cob rau tub huab tais ces yog rau koj ib leeg lawm xwb, koj yog txoj kev cia siab, koj cia li mus nqa lub pob zeb xob thiab khiav tawm ntawm no mus. Yog li ntawd Cus thiaj tau txiav txim siab muab Cus tus txiv quav thiab nws tus xib fwb tso tseg, thiab mus nqa lub pob zeb xob khiav tawm saum lub tsua noog lus. Vim lub luag hauj lwm uas yuav nqa lub pob zeb xob mus cob rau tub huab tais txhawm rau qhov yuav los tawm tsam huab tais Nyav thiaj li ua rau Cus plam txhua tus neeg Cus hlub thiab thiaj ua rau Cus quaj tu siab zoo ib yam li tshav uas nej pom ua ntej thaum pib ntawd. Thaum zoo li no lawm tsis tshuav leej twg li lawm, tsuas tshuav Cus tib leeg lawm xwb. Yog li ntawd Cus thiaj tau txiav txim siab nqa lub pob zeb xob mus rau hauv lub nroog Las Mab Thej thiab mus nrhiav kom tau tub huab tais. Nyob rau lub sij hawm uas Cus tab tom taug kev kuj tau muaj ib tug liab los nyiag nqa lub pob zeb xob ntawm Cus mus. Yog li ntawd Cus thiaj tau caum tus liab ntawm no thiab ua rau Cus thiaj tau mus ntsib ib tug nyav thiab ntsib ib tug poj niam uas yog haiv neeg Suav. Yog li ntawd kuv yuav thov hais kom peb nkag siab me ntsis hais txog tus liab ntawm no, nws yog ib tug tub huab tais kav nyob rau hauv lub teb chaws Mab Nis Qhuj thiab nws lub npe hu ua tias tub huab tais Vas Tas no. Nws lub teb chaws kuj tau raug huab tais Nyav Xav tuaj muab tua puas ntsoog tag thiab nws yog ib tug uas khiav dim tawm hauv lub teb chaws tuaj. Thiab tus nyav ntawm no nws muaj lub npe hu ua hais tias Mas Las Tas no, nws yog huab tais Nyav ib tug kwv. Vim rau qhov nws tau muaj kev hlub nrog tib neeg, yog li ntawd thiaj ua rau cov nyav tsis nyiam nws thiab ntxub ntxaug nws. Yog li ntawd nws thiaj tau khiav tawm hauv cov nyav tuaj thiab nws tus hluas nkauj uas muaj lub npe hu tias Npos Kas no kuj tau raug huab tais Nyav uas yog nws tus tij laug muab txhom kaw lawm. Txhawm rau qhov yuav mus pab nws tus hluas nkauj, yog li ntawd nws thiaj tau txiav txim siab nrog Cus lawv ua ke nkag mus rau hauv vaj loog Nyav. Nas Ej los yog Xiaus Lav yog haiv neeg Suav. Xiaus Lav tsev neeg yog ib tsev neeg uas ua lag ua luam, yog li ntawd nws niam thiab nws txiv nrog rau nws tus nus lawv thiaj tau tuaj ua lag ua luam rau hauv lub teb chaws Mas Las Thej ntawm no. Tiam sis nws tsev neeg kuj tau raug huab tais Nyav tuaj muab tua tuag tag thiab txhom nws tus nus uas muaj lub npe hu hais tias Foom Wv no coj mus kaw lawm thiab. Yog li ntawd txhawm rau qhov uas Xiaus Lav yuav mus pab nws tus nus, yog li ntawd Xiaus Lav nws thiaj tau txiav txim siab nrog Cus lawv yuav nkag mus rau hauv vaj loog Nyav. Lawv plaub leeg ntawm no txhais tau hais tias muaj tib lub hom phiaj zoo tib yam nkaus xwb, yog li ntawd lawv thiaj tau txiav txim siab yuav mus ua ke, txhawm rau qhov yuav nkag mus rau hauv vaj loog Nyav. Kav uas lawv mus zaum no kuj ua rau muaj teeb meem ntau kawg nkaus rau lawv li. Vim rau qhov tus thawj tub rog rog nrog rau cov Nyav lawv tsis muaj peev xwm txeeb tau lub pob zeb xob nqa los rau huab tais Nyav, yog li ntawd huab tais Nyav nws chim kawg nkaus thiab nws thiaj tau txib nws tus tub txib uas muaj lub npe hu hais tias A Xus Thab Mis no txhawm rau qhov tuaj txeeb lub pob zeb xob thiab nqa mus rau huab tais Nyav. Tag ntawd A Xus Thab Mis nws kuj tuaj nrhiav tau Cus lawv tab tom caij Xiaus Lav lub nkoj uas yuav npaj mus rau tom vaj loog Nyav, yog li ntawd thiaj ua rau muaj kev sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus li. Tiam sis thaum kawg A Xus Thab Mis nws kuj swb rau Cus thiab, tiam sis Cus kuj tsis tau muab A Xus Thab Mis tua. Yog li ntawd ua txog thaum kawg A Xus Thab Mis nws thiaj tau txiav txim siab qhia qhov tseeb rau Cus hais tias peb hnub tom ntej no huab tais Nyav yuav muab txhua tus neeg uas nws ntes tau coj mus tua pov tseg kom tag, txhawm rau qhov yuav mus pab tub huab tais, yog li ntawd Cus yuav tsum maj nroos mus thiaj li yuav ncav. Tiam sis kev uas yuav nkag mus rau hauv vaj loog Nyav ntawm no nws kuj tsis yog ib qho yuav yooj yim vim rau qhov muaj tub rog Nyav zov mus txhua txhia qhov chaw. Thaum no tub huab tais Mas Las Tas nws thiaj tau hais rau Cus lawv hais tias txhawm rau qhov kom nkag mus yooj yim, yog li ntawd yuav tsum ua zoo ib yam li yog cov neeg uas raug txim thiaj li yuav muaj peev xwm nkag mus tau rau hauv sab hauv. Yog li ntawd thaum zoo li no lawm Cus thiab lawv thiaj li txiav txim siab ua zoo ib yam li neeg raug txim txhawm rau qhov tub huab tais Mas Las Tas ua tus Nyav uas coj lawv nkag mus. Thaum uas Cus lawv nkag mus tau rau sab hauv lawm, txhawm rau qhov yuav pab tub huab tais, yog li ntawd thiaj ua rau muaj kev sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus li. Thiab txog thaum kawg Cus kuj pab tau tub huab tais, thiab Cus kuj tau hais rau tub huab tais hais tias, kuv txiv qhuav uas yog ib tug thawj tub rog tiv thaiv huab tais, nws tau hais rau kuv hais tias kom kuv nqa lub pob zeb xob tuaj rau koj tub huab tais. Thiab thaum no tub huab tais kuj hais rau Cus hais tias, ua li koj puas nqa lub pob zeb xob nrog koj tuaj ua ke ntawm no? Thaum uas Cus hnov li no lawm, Cus kuj tau thau lub pob zeb xob coj los thiab muab cob rau tub huab tais. Thaum uas tub huab tais tau lub pob zeb xob lawm kuj ua rau tub huab tais luag thiab zoo siab kawg nkaus li. Tam sim ntawd cov tib neeg uas nyob rau hauv no kuj txawm cia li hloov mus ua Nyav tag, thiab tub huab tais los kuj txawm cia li hloov mus ua tus huab tais Nyav lawm. Thiab txhua yam no kuj yog huab tais Nyav nws lub tswv yim txhawm rau qhov yuav ua kom Cus lawv nqa lub pob zeb xob tuaj rau nws. Cov tub rog Nyav ntawm no kuj tau muab Cus, tub huab tais Vas Tas thiab Xiaus Lav lawv coj los mus khi thiab xauv tes cia. Thiab huab tais Nyav nws kuj tau hais rau Mas Las Tas hais tias, me kwv Mas Las Tas, koj puas tseem xav hais tias koj yuav ntxeev siab rau kuv thiab? Thaum Cus lawv paub hais tias Mas Las Tas yog huab tais Nyav no tus kwv xwb kuj ua rau lawv poob siab tag. Thiab tub huab tais Vas Tas nws kuj tau hais rau Mas Las Tas hais tias, koj dag sim kuv los tas li xwb. Tam sim ntawd xwb huab tais Nyav nws kuj tau thau Mas Las Tas tus hluas nkauj uas muaj lub npe hu tias Npuas Kas no tawm los. Thiab huab tais Nyav nws kuj tau hais rau Mas Las Tas hais tias kom Mas Las Tas mus tua Cus uas yog phab ej, thiab yog nws tua tau lawm huab tais Nyav mam li ros Mas Las Tas tus hluas nkauj uas Npuas Kas ntawm no mus. Tiam sis Mas Las Tas nws kuj ua tsis tau vim rau qhov nws hais tias nws ua tsis tau ib tug neeg phem rau nws cov phooj ywg. Yog li ntawd huab tais Nyav nws thiaj tau txiav txim siab muab Mas Las Tas tus hluas nkauj uas Npes Kas ntawm no tua tuag, ua rau Mas Las Tas thiaj tu siab thiab chim kawg nkaus li, thiab Mas Las Tas thiaj tau txiav txim siab mus sib tawm tsam nrog rau huab tais Nyav. Tiam sis Mas Las Tas kuj tsis muaj peev xwm yuav yeej huab tais Nyav tau, thiaj ua rau Mas Las Tas raug huab tais Nyav muab ntaus thiab sab kawg nkaus li. Thaum uas Cus pom hais tias txhua tsav txhua yam zoo li no lawm, yog Cus tsis ntxeev yuav los mus muab kom tau lub pob zeb xob, yog li ntawd ntshe txoj kev cia siab uas sawv daws cia siab ntawd yuav ploj thiab tag mus. Yog li ntawd Cus thiaj tau txiav txim siab hais txoj saw tes nrog rau lub thawv loj loj thiab hnyav kawg nkaus ntawm no los mus muab lub pob zeb xob uas huab tais Nyav tab tom muab hlawv ua kub hnyiab nyob rau hauv qhov cub ntawm no. Thaum huab tais Nyav pom tau hais tias Cus tab tom yuav los mus muab lub pob zeb xob, yog li ntawd huab tais Nyav nws kuj tau tig los mus rau tom Cus. Tam sim ntawd xwb A Xus Thaj Mes nws kuj txawm cia li tau tawm plaws los thiab A Xus Thaj Mes kuj tau muab Cus tso. Tag ntawd ces A Xus Thaj Mes nws kuj txawm cia li mus nrog huab tais Nyav sib tawm tsam lawm. Tiam sis huab tais Nyav yog ib tug Nyav uas muaj txuj thiab muaj peev xwm kawg nkaus li, yog li ntawd A Xus Thaj Mes nws thiaj tsis muaj peev xwm yuav sib tawm tsam tau nrog rau huab tais Nyav. Thaum zoo li no lawm Cus kuj muab tau lub pob zeb xob coj los tuav rau ntawm tes thiab Cus kuj tau txiav txim siab mus sib tawm tsam nrog rau huab tais Nyav. Tiam sis thaum kawg, qhov tseeb lawm Cus yog tus me nyuam uas yug nyob rau nab xyoo uas muaj peev xwm siv tej txuj ci tes taw los mus koom nrog lub zog ntawm lub pob zeb xob, txhawm rau qhov yuav sawv los tawm tsam huab tais Nyav zoo yam li Saub tej lus uas tau hais tseg. Thaum huab tais Nyav pom tau li no lawm huab tais Nyav kuj tau chim kawg nkaus thiab txawm mus nrog Cus sib tawm tsam yam hnyav kawg nkaus li. Tiam sis vim rau qhov Cus muaj peev xwm siv tej txuj ci tes taw koom nrog rau lub zog ntawm lub pob zeb xob, yog li ntawd huab tais Nyav thiaj yuav tsis muaj peev xwm tawm tsam yeej tau Cus. Txog thaum kawg lawm huab tais Nyav kuj tau swb rau Cus. Tej tsaus ntuj ntawm lub nroog Las Mab Thej tau ploj mus, tus duab ci tau tshwm los. Txhua tus neeg uas nyob nrog txoj kev txom nyem tau txais txoj kev ywj pheej los ntawm txoj kev muaj yeej ntawm Cus uas muaj peev xwm siv tej txuj ci koom nrog rau lub zog pob zeb xob uas muaj peev xwm tawm tsam yeej huab tais Nyav.